Funkit. Everybody. Welcome back once again, ladies and gentlemen, to Funkit this news time. Today, inside this video, the matter wey we wan talk na the matter wey concern Osinbajo, the VP of Jubril, the vice president of to Jubril. You know, na the matter we wan talk today. The news say e get some people wey dem don bring come out now, about three people wey the cabals dem don bring come out wey go replace Osinbajo as the vice president of the zoo. You hear that? We no dey pity Osinbajo, ladies and gentlemen. We no dey pity Osinbajo. E get some group wey dey for America. All of them na all these corrupt APC people. I hope say una dey hear Funky D. Nobody wey dey pity Osinbajo and Jubril and Buhari and APC people, because these are set of evil men wey we get in that country wey be Nigeria. All those faga, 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 faga. Osinbajo don do say he wan go sue Timmy Frank because Timmy Frank, and no be say na Timmy Frank do the expose. Already, the world don already know before Timmy Frank come out, come talk say Osinbajo carry 90 point something billion from Nigerian coffer or money wey dem wan take do something. You know, so we don already know who Osinbajo be. This group of men wey dey for America, dem be corrupt people like Osinbajo. They are APC people. Dem don come and come talk say make anybody no disturb Osinbajo and Tinubu, because if you dey fight Osinbajo or Tinubu, you dey fight them. You know, say Osinbajo na gentleman, Osinbajo na this and that. I mean, na this group of people o, wey we no know who dem be, they are faceless politicians. Dem go down America. Although, you know, all these people wey be politicians, dem get people wey dey write for them. There are people wey dey write for them, na dem dey write all these things. So make we just turn our eye away from them, because these are not the kind of things wey we suppose hear at this moment. Whether Buhari or Jubril or the cabals or the Northerners or the Fulanis, dem pursue Osinbajo comot for office, na their own problem be that. When dem dey do wetin dem dey do, we know the first time before 2015 wey dem do election, Osinbajo don accuse Atiku Abubakar. Osinbajo don accuse Bola Tinubu. Osinbajo don accuse Jonathan. Osinbajo don accuse everybody. Say dem no know anything. Say people wey dey talk against APC, that is Buhari, dem just wan dey relevant. Nothing wey Osinbajo no tell people. Even Osinbajo don accuse his own in-law wey be Awolowo. Nobody wey Osinbajo no accuse. So, and most of the things wey Osinbajo talk na true, because all of them na the same. They are birds of the same feather. So this one no be accusation. Na true word wey Osinbajo talk about Jonathan, about Atiku, including about himself now. Wetin dey happen now, na still true thing dey happen to am. You understand? Because these Nigerian politicians, ladies and gentlemen, they are all the same thing. Osinbajo and Awolowo na the same. Osinbajo and the Bola Tinubu and all these people, dem be the same corrupt politicians. So make we not just say because Osinbajo don talk. Yes, the things wey Osinbajo tell them, even Obasanjo, na this na true. And the thing wey dey happen to Osinbajo, and say Osinbajo carry 90 billion, na true. Osinbajo carry 5.8 billion, na true. So they are all the same. So the news say you don get, they are all the same kind, they are all the same people, ladies and gentlemen. Okay. So the news say dem don already bring out three people wey go replace Osinbajo And all of them come from Yoruba land. All of them are Yoruba people. According to wetin the news dey tell us this morning, all of them, ladies and gentlemen, na Yoruba people. And we know them. We know them. And for now, we no go put their names, but we know them. And dem know say we dey call their names before. But e get one man dem call Fayemi. I think he's a governor. E dey among these people wey dem dey use. But we no know whether the man dey among the people wey wan replace Osinbajo. So we go wait, make we dey watch the movie wey concern Osinbajo, how dem wan take throw Osinbajo enter inside the den of the lion. That is how dem wan take fling am comot from office. Na the latest one be that one now, because very, very soon, because listen, e get some things wey Nigerian people never still understand till tomorrow. When a news like this come up, say na this thing dem wan do, make una watch out very well. At the end of the day, na the thing, na the way wey APC people talk am, na so dem dey do am. That's why I dey advise people on this Ruga matter. This Ruga, dem go do am o. Make una no think say it's already ongoing in many states in that country. So make you no feel say these people dem quiet, say dem no wan talk the matter. Dem wan talk the matter, dem wan do Ruga, dem don dey do am already. So this issue of Osinbajo, when we talk am say dem wan sack Osinbajo 35 aides, e never reach 2 days, dem don do am. Now, when Lai Mohammed come and come talk say e wan make one law wey dem wan take regulate the social media, we talk am here in this same platform. E never even reach 1 week, dem don implement am, ladies and gentlemen. When we talk about how Atiku Abubakar go take lose election, una no see am. When we predict a lot of things wey we don predict in this platform, na so e dey take dey happen. And again, this Osinbajo own now don come out. See, wey we don give out, ladies and gentlemen, the whole news wey we dey give out here, dey let una know, all of them, dem come happen. Now, this Osinbajo own says three people wey come from South, that is Yoruba now, Yoruba people, Southwest people, that is Yoruba, three Yoruba men, wey dem don write down their names, seal am, say na dem must to replace Osinbajo. One among them, no be the three o. One among those three people must to replace Osinbajo. The cabals, dem don sign am. Una don see the humiliation now. We dey wait now. We wan take watch the latest movie wey APC people wan give us. That is 4+4 latest movie regarding this Osinbajo and Jubril. You know, when we talk am, APC, dem go just rush come out. Like if dem don watch this video, dem go still rush come out, come go Channels Television, come debunk am say, ah, nothing like that. Dem don tell us say nothing like that. Say Osinbajo and Buhari, abi Jubril, say nothing dey happen. Say that their friendship dey as e dey. Nothing don shake am. But today, the story na different story. You understand? The story na different story. Osinbajo and the AKA Jubril Buhari, dem no dey, ladies and gentlemen. Dem no dey. Don't make una no dey allow APC people dey come dey pump out fake news with Channels Television dey give una. Osinbajo and Jubril no dey. Why, if dem dey, why their Buhari no come out and speak publicly? Say nothing dey happen. Say dem still dey the way dem dey. Or why the man wey be himself, wey dey call himself Osinbajo, no come and come tell the world say, ah, nothing dey happen. Okay, see me and Jubril now, we dey together. Why dem no dey do am like that? Even coupling with say the man travel go London, e no give power, e no carry power give Osinbajo. When all them people wey dey support Osinbajo, dem think say Osinbajo dem wan carry power give am. Which power? Osinbajo, we no dey pity you. Nobody dey support Osinbajo, dey on him own. Osinbajo with him family, dem dey on their own. So make Jubri and the cabals, the Northerners, make dem deal with Osinbajo well well, so that Nigerian people go learn lesson, so that the Yoruba people go learn lesson. Now dey tell una, I don tell una, una wan say Tinubu wan come, this one wan come, na Tinubu. Tinubu, when dey do all this thing, when e dey do now, who wan support am when e wan come out? Because Tinubu don step on toes well well in that nation. Although we know say you get bullion van wey you don put for corner wey you wan take buy everything, buy everything, buy including the Aso Rock Villa. So we know say you get that bullion van money down, but you no go ever succeed. Nigerian people say enough is enough to all these APC and PDP criminals. These are not politicians, ladies and gentlemen. I don tell una many, many times. Say these people, dem no be politicians. Politicians no dey operate the way wey Nigerian politicians dey operate. You understand? We dey for democracy, but military era better pass the democracy wey we dey call say we dey for democracy. All these things wey dey happen, na military regime suppose to dey do all these things wey dem dey do. So tell me wetin be the democracy wey we get, wey dey in place, when you no fit talk, you no fit shake body, you no even fit shake your mouth or blink your eye, say you wan look something in Nigeria there. Before you know wetin dey happen, DSS don come, or army, or police, or SSS. So where the democracy dey? So Osinbajo, you are on your own. You get. So those people wey dey America, all of una dey on una own o. Nobody dey support una o. Make una know that. Okay, make we go. This one na Osinbajo matter. Make we go into the matter wey concern Diezani, the criminal lady wey be former petroleum minister. If Madueke, Diezani Madueke, wey be the former petroleum resources minister. So the news come out say the judge wey dey handle the case na still the same judge wey handle Sowore's case, wey be Ijeoma Ojukwu. You understand? And all of us know say this Diezani dey for UK, and e get some time when the EFCC say dem wan bring the woman back to Nigeria so that she go face her corruption allegation cases. Now, know say the man, the woman, ladies and gentlemen, loot a lot of money comot from Nigerian people pockets. Come use am buy too many properties everywhere, her own choice properties everywhere. In billions, ladies and gentlemen, billions. Na im dem carry. But na small money wey dem wan collect from this woman, according to the news. I go let una know how much. So this Ijeoma Ojukwu in the court yesterday, na im this one dey happen. The woman come talk say make EFCC carry this woman come back before 2020, or else she, dem go stop, in fact, dem go close the case if EFCC fail to bring this woman back before March 2020. You understand, ladies and gentlemen? So, this woman, according to the news, they say the commission, wey be the EFCC, in 2018 November, filed 13 count charges of money laundering against this ex-minister, accusing her of unlawful taking into her possession the sum of $39.7 million and the 3.32 billion naira. With which she allegedly bought choice properties in Abuja and Port Harcourt, in Rivers State, and in Lagos, and in everywhere of the country. So, Ijeoma Ojukwu tell dem now say, ah, una wey be EFCC, e don tey when una file this case. Una say una wan bring this woman back, wey be Madueke. Where am na? So if una no fit bring this woman from now till March 2020, say him wey be the Ijeoma Ojukwu go close the case. So, you know, ladies and gentlemen, problem dey Nigeria, big problem. Now e come be like say na Ijeoma Ojukwu don see say the SSS and the DSS and the EFCC and all of them, dem gang up together to reject her verdict in Omoyele Sowore's case, ladies and gentlemen. So e be like say now this woman now wan tell dem now say, men, as e be like this, so say una no dey respect law now. In fact, me wey be Funky D, I come wonder which case now dem dey carry go court again when we don already know now say nothing like no system is working in Nigeria. We no get judges, we no get lawyers, we no get barristers, we no get court, we no get judiciary system. APC don pocket everything. So what is the point now when this woman, wey be Ijeoma Ojukwu now, since when the woman don tell dem say release Sowore, these forces wey dey Nigeria, these fake forces wey dey Nigeria, all of them say no. Dem wan kill Sowore for prison, dem wan jail am forever and ever. DSS dey brag say dem no go release am. Now Ijeoma Ojukwu now, e be like say he wan bounce back. Say because since una no respect the law, so there is no point of continuing or continuation or, you know, no point of coming to the court to argue anything or bring this one or bring that one. Because una no dey respect the law. So this woman wey dey London, e don tey, truly e don tey, because na since 2015 this woman comot from office. When dem say this woman loot money, 2015 till up to date, ladies and gentlemen, una no know how many years wey e be. The woman wey be Diezani dey there, dey wax stronger and stronger. Dey chop money, dey do everything, dey live large in London. And the EFCC dey one corner. Dey use one corner of mouth dey talk. But who know whether they don compromise, the woman don compromise EFCC, or EFCC don compromise with the woman together. Who know whether na im make these people dem dey draw back? And again, another question: why e come be say na only oppositions these people, APC, dey follow, when all of them wey dey in Buhari's cabinet, all of them wey be senators, all of them wey be ministers, all of them wey be governors, all of them wey be ex-governors or in under APC, all of them corrupt? Why e come be say na only opposition these people dey call their name? Akpabio carry 108 billion naira, ladies and gentlemen. Today, Akpabio na the NDDC chairman or NDDC boss. Why dem no go after these people? Oshiomhole, money wey Oshiomhole carry, ladies and gentlemen, during the time of that primaries when Adeleke dem take get Adeleke certificate and not Adeleke certificate, all of them billions wey Oshiomhole carry of dollars. Nobody. Before you know, dem say, ah, Oshiomhole just go there, he don go back. Ah, Oshiomhole no get any case to answer. Why e come be say na only oppositions and the innocent Nigerian people, these people, dem wey be the APC people, dey deal with? I wonder. I no say going after Diezani na bad thing, ladies and gentlemen, because that one na real looter, mama criminal. You understand? I wonder. This woman just disgrace. Though no be only this woman, because even Jonathan wife, ladies and gentlemen, all of them thief money. All these people, even Jonathan wife, sisters dem, all of them, her in-laws, all of them thief money. Look at the Osinbajo, this same Osinbajo. His in-law, ladies and gentlemen, all of them, na billions dem see there inside their account. So this issue of this one Nigeria thing is no be something wey we supposed to keep on talking about, this one Nigeria thing, because say the country dey too large. Government no fit control the country, and we be Africans. Una know na, because Nigeria no big pass America wey be say everything dey work in place. The only thing, the reason why all these things dey happen be say na criminals wey we dey vote, wey we dey think say na dem be our leaders. That is why you see Africa today, e no dey go forward, e no dey move forward. Na only backward, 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 backward Nigeria dey go. So because if we dey talk now say Nigeria too big, that is why these people, dem no fit control am. But Funky D say no be so. It's because we have dishonest leaders. We have leaders wey no dey tell us the truth. Because you see, America bigger than Nigeria, everything dey in place. China bigger than Nigeria, things are in place there. All these places. So, ladies and gentlemen, the issue of this one Nigeria thing, you understand? One love. Yes, if you know say you never subscribe to Funky D, Funky D before, please begin subscribe right now. If you know say you never share my video before, share this video, share and scatter. And once again, don't forget that bell sign wey dey there. Anytime when press am so that anytime when I upload, you go first get my video. One love, everybody, and see you next time. Bye. Funky D.